Вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗшӗн Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫынна судпа айӑпласшӑн. Следстви управленийӗн Чӑваш Енри Следстви комитечӗн уйрӑмах хӑрушӑ ӗҫӗсене тӗпчекен пай ҫак уголовлӑ ӗҫе вӗҫленӗ. 31-рен пуҫласа 45-ри арҫынсене пур вӗсем улттӑн астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗшӗн судпа айӑпласшӑн. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 2011 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа 2013 ҫулхи утӑ уйӑхӗччен саккуна пӑсса ӗҫлекен казино тытӑмне йӗркеленӗ. Унта пурӗ пилӗк вӑйӑ вырӑнӗ кӗнӗ. 22 вӑйӑ автомачӗ, пилӗк вӑйӑ сӗтелӗ пулнӑ. Видеосӑнав тата ытти хатӗр ҫак вӑрттӑн бизнеса ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Вӗсен тупӑшӗ 8 миллион тенкӗрен кая мар пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем суя бизнесменсен ҫулне пӳлнӗ. Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче те ҫавнашкал бизнес йӗркеленӗ усламҫӑсене айӑплас енӗпе шыравпа тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унта Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти тӑваттӑмӗш полици уйрӑмӗн пуҫлӑхне Игорь Иванова, унччен маларах Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Евгений Борисова айӑпласшӑн. Следстви комитечӗн аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, Пӗлтӗрпе кӑҫал преступниксен ушкӑнӗ информациллӗ телекоммуникациллӗ тытӑмпа, интернетпа усӑ курса пысӑк укҫа ӗҫлесе илме шутланӑ. Миллион ҫурӑ тенкӗ ытла тупӑш тума ӗлкӗрнӗ. Игорь Иванова 15 000 тенкӗ сӗтев тӳлесе Мускав проспектӗнчи Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи вӑйӑ салонӗнчи йӗркесӗрлӗх ҫине куҫне хупма ыйтнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ.